Santiago, no soy una persona que tenga miedo para nada, pero estoy temblando por estar frente a Ida Vitale. Ida, voy a leerte un poema que escribí para ti. Tú lo tienes en este libro. Se titula Canto rodado, Ida Vitale. La distancia es azul, leyendo un Garetti en Roma, tomando un café en la soledad de la matina. Emerge un recuerdo que no entiendo. Si nos vimos tan solo una vez, apenas te conozco. Y sin embargo, explícame por qué razón me aferro a tu voz, memoria de los pájaros. Cuando siento que vivimos con intensidad, quizás en otra vida, recorriendo las callejuelas empedradas de Trastevere, dialogando en arameo, vistiendo túnicas blancas, mientras tus palabras ruedan a través de las piedras que cantan, flotan en la bruma y emergen desde la distancia, aunque no te conozco.